Diphu Panbari along raikom saikhi atum pen lakh 14 anbak doji brown sugar keneplong. Pini Diphu Ru Semson Sing Ingti Mir Biri along ingdeng 192 Ru Semson Sing Ingti pirthe khachi arni katalon. Diphu Rongkhelan along Every Young Unisex Salon and Spa Karbi akulat akimi kangpupon. Deithor along ta Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni melur kekaidun. Longkiri abirta pen neli Sami Abiri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Lasonsi raki ahormu kepon kevanji aphan kaprek kaprek avarsai cho-ensi raki ahormu nangkepalutji aphan Manipur lapen Nagaland pen drugs bepar klembangphu atum avarsai cho-enbomlo. Lasonsi pini anerlo apor malom joijoi pen birta longsi Howraghat pen Dhansiri an kapeleji raki ahormu raikom saikhi atum pen Panbari Forest asai hem athengno keton kelang asai dengponlo. Labangso keton kelang asai kedengbom un ahut DSP Nahid Karisma lapen Traffic Sub Inspector lapen TSI Diphu Outpost atum chelangsi nep ingnangdun cheklo. Anerlo porphai 2 ra achitim apor malom raikom saikhi atum keton kelang asai kedeng un ahut Dhansiri pen ihum auto rickshaw number 09 AC 7945 kevangbom auto arlo kachethap abangpi Jusna Begum pu abangpi 174 gram brown sugar heroin amethang abag along kethappon raki ahormu raikom saikhi atum pen nep ingnangdun cheklo. Lapen labangso Jusna Begum pu abangpi along kacherapdun amen lake Abdul Selam pusi pangthekpon. Jusna Begum lake arong Diphu Dhansiri Pira pen pusi pangthekpon. Lapen Abdul Selam arong lake Chumukedima Nagaland ahokpet kethirklong ke Karimganj pen pusi pangthekpon. Lapen auto kaparting abang mate auto driver pen kethanpon ateng ke latum banghini ta ne auto along Dhansiri pensi nangchethap rappetlo pusi than pachinipon. Raikom saikhi atum pen kethanpon ateng ke pini kenepdun longchek raki ahormu lake bajar along lakh 14 15 anbak doji pusi than pachinipon. Kevan atum labanghini ta raikom saikhi atum cheparidengponsi nep ingnangpon cheklo. আমাৰ এটা ইনফৰমেশ্যন আছিলে যে আজি ধনশিৰিৰ পৰা এনেকৈ হাওৰাঘাটলৈ ড্ৰাগছ মানে এজন দুজনে লৈ যোৱাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে। তাকে আমাৰ স্পেচিয়েল নাকা ইয়াত পাণবাৰী forest gate, Diphu TOPৰ আণ্ডাৰত দিয়া হৈছিলে। নাকাত মই আছিলোঁ আৰু IC traffic আৰু TSI আছিলে। তাৰপিছত আমি তেনেকৈ 1-1.5 ঘণ্টা ভেহিকেল চেক কৰি থাকোঁতে ঘপকে এখন অ'টো আমি চেক কৰিলোঁ আৰু অ'টোত যোৱা পেচেঞ্জাৰৰ বেগখিনি চেক কৰিলোঁ। চেক কৰোঁতে এগৰাকী লেডী, তেওঁৰ নাম জুচনাৰা বেগম, তেওঁ হেণ্ডবেগৰ পৰা আমি 15টা ছাছপেক্টেড ব্ৰাউন চুগাৰৰ চাবোনৰ বক্স যিটো কওঁ, সেইটো পোৱা হৈছে। আৰু তেওঁ জুচনাৰা বেগম পাৰ্মানেণ্ট এড্ৰেছ হ'ল আপোনাৰ ডিফুৰ, কিন্তু বৰ্তমান তেওঁ ধনশিৰি পাৰ ডিমাপুৰত থাকে। আৰু তেওঁৰ লগত আৰু এজন আছিলে লগতে, তেওঁৰ নাম আব্দুছ ছালাম। তেওঁ এনেই অৰিজিনেলি কৰিমগঞ্জৰ হয়, কিন্তু বৰ্তমান চুমুকিডিমাকা আছিলে। তো তেওঁ দুজন অ'টো ড্ৰাইভাৰে কোৱা মতে একেলগে তেওঁ ধনশিৰি বজাৰত একেলগে উঠিছিলে আৰু একেখন অ'টোৰ পৰা আগতে নামি পেলাই এইখন অ'টোত উঠিছিলে আৰু দুইজন একেলগে আছে। তাৰপিছত সিহঁতি হয়, সিহঁতি ইণ্টাৰগেশ্যনৰ মতে সিহঁতি হাওৰাঘাট গৈ আছিলে বুলি কয় আৰু ইণ্টাৰগেশ্যনত যিমানখিনি এতিয়া পাৰিছোঁ সেইখিনি গম পোৱা গৈছে যে তেওঁ ডিমাপুৰৰ দুজনমান মানুহে তেওঁক মানে লেডিগৰাকীক এই ড্ৰাগছখিনি দি থৈ আহিছিলে। আৰু বাইদেউ, কিমানমান পৰিমাণৰ ধৰিছে? এইটো হ'ল 194 গ্ৰামছ হয়। ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? ইয়াৰ বজাৰ মূল্য জেগাই জেগাই অলপ বেলেগ থাকে, কিন্তু বৰ্তমান আমি 14 লাখমান হেৰি কৰিব পাৰোঁ, মানে মানি ল'ব পাৰোঁ। কিন্তু মানে যিমান চ'ৰ্চৰ ডেষ্টিনেশ্যন দূৰলৈ গৈ থাকে, তাৰ দামটো সিমানে বাঢ়ি গৈ থাকে। তো এটাই দাম বুলি নহয়, বেলেগ বেলেগ মাৰ্কেটত বেলেগ বেলেগ দাম থাকে। Father of Karbi Anglong mate Ru Semson Sing Ingti pini arni an ingdeng 112 an pirthe khachi arni nanglesi Semson Sing Ingti Park mate Akumlin along kangthir amilur kaiponlo. Mei along APHLC Central Committee ameiphu akehai J I Kathar si mei chariponlo. Laso amei along Ru Semson Sing Ingti asu Mary Monjir Ingtipi lapen amunpi mate amunhai Rita Tissopi sitame chetongdun. Lapen thu APHLC along klembangphu phi atum chetongdunsi ingsamjin pen Ru Semson Sing Ingti pirthe khache arni katalon amei pajutpon. Reporters, journalist atum aphan chorolo, pini 112, 112 aphong a-anniversary Semson Sing Ingti pirthe kahache arni, alangli ha tika alum si amahang kedo, alanglipo Hengkur Sing pulo, lapen alanglitum along along sakori, apo abang sakori keklem apot, Nagaon ta dodamlo, Golaghat ta dodamlo, ha aphi ke achethe kejut ke lake ha Nagaon adung si Karbi Anglong arlo tema, seta Nagaon adung halo si ke Nagaon ta Karbi Anglong nang apot. Lasonlo. Pini alangli mahang kethek arni pura ilitum ning arong nangkok athe ke lapu helo. Avedetlo seta ning arong nangkok athe lapu helo. Alangli jongsi amahang, arnam jongsi alangliphan amahang papethekthedet asonte ilitum Karbi Anglong la non modern arni a-Karbi Anglong avedetji apotlo. Ahoklo Karbi Anglong ke aphrang pen ta dolo Karbi adet ke. Seta non modern arni a-Karbi Anglong abang, non modern system, democratic system, India Constitution selam pen, akimi selam pen, swadhin independent a-India angbong ilitum, netum ta isi akhei lo pu itum kipudun longledetji apotlo. Angthun alanglitum, alangli si ingthundun loklo. Aphrang pen ta itum Karbi arecho atum dolo ahoklo. Hala ke ha British atum halatum ta chingvaidunlo. Lasi aphrang ke Mikir Hills Tract pu longlo. Mikir Hills Tract longle Karbi adet avedet, recho avedet asonte ilitum Mikir Hills Tract avedetji apotlo. Mikir Hills Tract avedet asonte ilitum Mikir Hills Autonomous District avedetji apotlo lapen non Karbi Anglong Autonomous District ba Autonomous Area, nonke district ta hinilo, Autonomous Area ta ilitum avedetji apotlo. Lasi ilitum ining karong pini alangliphan arnam si, Hemphu arnam si alangliphan amahang papetheklo. Lapen alangliphan paperis set hangjanglo. Lapusi ilitum, la ilitum adet angthun kachelongdun. Lapusi netum ning arong. Pini ilitum, netum APHLC All Party Hill Leaders Conference pen ke nelitum CC committee along tin a constituency la council a constituency along tin ta pini pa talon lo pini arni amat pini ninghok ta talon-etlo. Padap pen ajat atum tang-etlo, ajat atum klembom lang. Non dak Diphu abang nelitum pini ke. Thangthang niphai nerkep Diphu Rongkhelan Social Welfare asai hem athengno along chu kangtip akulat akimi kangpupon. Akulat amen lake Every Young Unisex Salon Spa pu kechengsi ili Karbi akulat kadokave Karbi arat tame humri damsinang. Labangso akulat along pinpur me non malom kethek ariso ejang atum government job aphan kaike ta choton phrong asonsi thekponlong. Bonta Matthew Rongphar alangli ta inut lo kethekser ariso puvoiphit setame government job aphan inghong dingdesi amethang akeng pen karjapji aphan kabor-i pusi nelitum pherangke pen alangli kulat along kahumri dam ahut nangpachinidun. Neli anchot kali, neli along sai nangkacherapdun bangphli pho abangphu phi ta nangchongdatdun longpo puta nangpachinidun. Service ma? Service hai. Service abang ke la kadokave non dak bang salon along ateng lo, la parlour along ateng lo. Itum abang ke angton kopi a-service si salon along keklem me a-service do-an ma an keklempo. Except body massage abang ave. Pen charges abang? Charges ke bang ateng lo. Bang ateng lo. Bang ateng lo. Non ladak Rongkhelan along, laso Every Young Unisex Salon a-owner lo. Neli main and objective laso salon kangpu ke not only nemethang aphan chot kali, means ladak non unemployed youth atum sitame only itum ke government job aphansi depend atumsi ong mati di. Sitame laso industry along keklem pen sitame penang an amonit atum ke, for example, Bangalore, Goa, lahai along atum ke laso industry along keklem pen tame penang an ahem arit kachelang lason hedi kethek kemong dolo. Lasi neli aim abang ke la lo. Lasi non ladak pini pen start lo, pini pen pulo lasi nanglitum kadokave atum aphan tame welcome lo, bang tame. Kangtung abang ke lalo. Athema Karbi atum ke kompik lang lapuson ke. Kompik lang. Non ilitum adim, ilitum ladak Karbi Anglong. Ladak ke non mat ke bang aso atum si nangklem-et asonsi dolang mati. Kalang. Lasi penang an business dolang ladak keklem me hedi. Dopik lang itum. APHLC asong atum pen chepatirpi ponsi Deithor along ta Semson Sing Ingti amir biri along milur kekai asai kedeng pon. Bangso along kachetongdun lake Duarbagori APHLC President Montor Sing Ingti, Bokajan LA Vice President Robinson Singnar atum pensi bangso ajaimek pachun pon. Pen ke mesen pensi pachun ponlo pusi Montor Sing Ingti pen ningje pon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Pini lo lo, sem pini ke Semson Sing Ingti amahang kethek arni lo, alangli ke February 8, 1910 si amahang kethek lo, lapen ako laso chiklo masi ne February 28, 1948 si ako alangli ke kechevoi lo. Lasi Semson Sing Ingti abang ke alangli ke Thengkur Sing Ingti asopo lo. Lapen alangli ke di Karbi Anglong District Founder lo. Lasi ilitum lake a-party alam ta avelo, lake ako ilitum dhorom alam ta avelo, lake Semson Sing Ingti abang ke Karbi Anglong District Founder ko, alangli kithi amahang kethek pen ha kithi an ke ilitum ke Karbi pon abang ke chikimo dun ke mesenji pen chikimo rep ke me. Alangli karjong abang ke, ilitum abang ke, kaita ilitum along nangpadodunverji aphansi ilitum chikimo ponbom, lasi pini ri thot ta nelitum APHLC pen dak Duarbagori APHLC pen nelitum abang ke, alangli amahang kethek arni nelitum thangle nelitum thokmo avedet tame lapu milur kechikai dunsi nelitum abang ke alangli karjong aphansi aning pangsamdun-iklo. Tangte pini bang anbak labangso amahang kethek arni katalon mate milur cheke along bang anbak chetong-iklo. Nelitum pini ke ladak nangchetong-ik bang thongvet, ahok pen abang ke nelitum abang meeting ta do, lasi nelitum abang ke lapu ini dak alangli murti alongsi nelitum abang pini ladak nangsi-archo dunlo, la alangli amahang kethek arni nelitum milur nangcheke-iklo. Nangli men chethan-ik dei. Neli men ke Montor Sing Ingti, Duarbagori APHLC President.